많이 하가. 이네. 도시 언니 그거라. 저만. ꯂꯩꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯇꯤꯡ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯄꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯩꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯃꯥꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯑꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯣꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯏꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯉꯥꯛ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄꯤꯕꯅꯤ ꯗꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯤ tauis dasa phata bani tauis ta ole garis dawa da ben tauis somaz ma ko khase kogi thununga yom dai hata thununga yom dai bisinpur dikha ha ga thununga yom dai gi petrol pump am lebu adugi opposite ne adu thodorokpada gari mjang thodorokpa adu thodorokpa thom tare lai bida sona onjan gi ba ta thodo makha ta sun gi